这支影片的制作初衷是想让法官了解完整个时间线。很可惜的是，我想太多了，根本没有机会呈堂。现在是5月17号，2023年。然后他们今天 VP team 还有他们的发展商约我出来这边看这个情况。然后这件事已经经过3个多月了啊，中间发生很多不愉快的事情，导致今天我们约出来见面，到底要怎样去解决它？我也不懂他们等下要跟我讲什么的，到底是来认错啊，来解决问题啊，还是给我更多的借口、更多的奸招啊，还要推卸他的责任啊，我就不懂啊。等一下我们看他的讲什么，看他表演。OK，so first saya pertama kali itu defect yang bulan 2. Sampai sekarang berapa bulan sudah? Boleh bagi tahu? Kamu janji 1 bulan boleh siap. Itu pun I pun tak kisah, I bagi you 1 bulan ke 2 bulan I pun tak kisah. Tapi you orang 1 kali ibu saya, I sudah tangkap, I pun bagi you tahu. You punya orang tak ada repair, tak ada tukar. Betul kan? You pun tahu kan? Itu stiker ada sana, itu marker pen lagi ada sana, tak ada lap. 我哋講啦，做揾出呢啲古惑招，落去扮大啲，識玩啲，對不對啊？然后到了这个4月3号，你们通知我2个月后通知我可以来拿锁匙，我很高兴，哇 ，OK 啦，2个月都 OK 啦，给多一点时间你们。结果就发现全部东西骗我，这一边只换那一片，其他全部抹干净它就算了。厕所那边有脱落的你们有换，我知道，但是有出入的不平的全部没有换。Tapi sekali tipu tak cukup, lagi sekali. I pun panas, itu api ya, sudah ada api ya. Sekarang sudah naik sedikit. You pun tahu kan, you pun tak ada suka orang tipu you kan. Mengapa boleh jadi macam? You boleh bagi saya 1 answer lah. Tak boleh kan? Tim kali di VP team 没有去 check。他们做好了，应该是你们看一轮，认真的看，真的有做了，可能是做不美，不用紧，再做过啊。你给我这样的解释，我可以接受，可是没有，他选择抹干净，撕掉那个 sticker 罢了啊，抹干净就跟你讲，搞定了咯，你就 call 电话咯 ，email 咯，搞定了，Mr. Wong 啊，来拿锁匙，一次又一次，你其实给我做到第一次的时候，我给你们机会，给你们时间，那个时候我有下去叫你们的人上来，我跟他讲好了的，你这些全部骗我，但是他也有在场，我也很明确的讲了，我要你们这一次马来人新年之前搞定还给我，然后如果你搞不定，我就去 HQ 那边，因为所有的证据我都拍下来了的，你们现在属于很廉价的卖掉你们的名誉，你们是上市公司来的，现在这边搞定完几千块了嘛。可是这么廉价呢，对不对？我讲起来我都马路。OK，so 给你们机会讲，你们要怎样去解决这个问题 ？How to settle this issue？ Contoh kalau ini saya juga saksi, semua ini efek. So kalau masuk ke kolam, pasti dibuka balik sama dia. Bisa meminta mesti lah. Lalu berapa lama? Sebulan ke 2 bulan? Sebulan. Soal saya nak TKP, pasti nak kena buat betul. Oke. Jadi sekali dengan Prabowo semua. Ini bapak minat TKP. Ini kalau cermin macam mana?
boleh share. Posisi kata kamu itu tak Sama itu tama. Okay. So Allah tu semua pun sama sekali sebenarnya. Tapi selama bulan 2 sampai bulan 5 apa yang orang buat? Tengok. Ada tak progres? Ada yang buka, ada buka masuk ke? Ada. Itu pun sudah yang dalam sana semua. 很过分这样子骗，真的。你知道这个故事你，我相信你都接受不到。 Bila sebulan kalau tak kemudian orang cakap bila kamu besar itu dia akan fokus 100%. Since dia berdiri dari mana so memang tak masalah. So macam mana dia boleh tak confirm 100%. Di kerja ni saya rasa dari semua kerja terus kalau macam tu mereka dia buat setempat saja. Jadi saya Buat sama-sama. Kerja sama-sama. Sesama kerja ulang. Kerja apa? dan ini saya sudah baca semua. Kerja sama. Nah, yang boleh pakai saya kutip. Oke, kalau saya baca semua. Kerja di sini. Tapi saya akan baca semua. Tapi bukan baca kan. Jadi tengok tanggal semana boleh pakai. Boleh pakai. Tapi sebulan masa sebab dia mudah dan masa dia tadi dia boleh tak panggil cukup orang fix hari ini. Kalau satu dua orang saya tak cukup, dia mana cukup. Orang satu pada satu bawah satu pada sini. Bagi dia extreme important yes your I do believe for your people to come and release it take a very short time. But according to my experience, you need to wait for the cabinet to remove, especially the kind of council to remove, you need to particularly guys to remove your cabinet slowly and remove the class. Okay, I pagi I punya awansa. I punya you tengah saja lah. So semua bicara sekali. Sebab kalau you bicara separuh tak mau bicara, itu dia dalam masuk airnya. Lepas tu dia pop. Lepas tu susah. Sebab I sudah renovation semua barang masuk sini. Siapa salah itu susah cakapkan. So semua bicara，当然不是什么不可以比较。然后我还要讲的就是，我这次要追讨我的这个损失，因为你们太迟了，所以我就当做这边租金，你们给我租金，你们自己去考虑到底要怎样，到底是你们 Matrix 给还是你们的 Maincon 给 ？OK？ So,你要kalau you sudah bagi I renta, you mau 1 bulan pun boleh, 2 bulan pun boleh, 3 bulan pun boleh, I tutup. Oke? Sebab I betul-betul sekarang rugi, hari-hari lawang. Kalau kita sampai sekarang I layak renovation time, sudah mau siap ya, sudah mau sewa keluar, mau Airbnb ke, I suka hati, betul kan? 不是说不需要你生活一个义务配备。那个内容他大概在写什么，我就不会写。因为我没有接触这个东西。Okay. Ini di tulis, saya akan diberikan titik. So kita titik so this part management ticket. So ini your position. So kita ini version of position. Okay. Especially to advancements. Okay. Boleh steady. Untuk saya ini sebulan ini 15 hari. Saya ini lebih suasana ini kalau boleh kerja. Tujuh ni semua
Ada yang first lagi, first stop. Kalau ini dah ada nanti dah tutup. Okay. Sebab itu kita discuss in the other position. For example, I went to other position. So, I very think you will have some pasal tak siap ini. Karena ini tak boleh bohong. Kalau selama itu saya tak pasti akan siap tadi. Apa itu ini ada story. Itu untuk sini lagi cerita. Ya. Tak habis ini. So contoh okay, hari ini kita sudah cakap. So besok kita sambung. Teknikal dulu. Okay. Teknikal dari apa? Satu kali pijak semua. Kalau kita use sini tak ada ngam, sini tak ada ngam. Tak ada, saya tahu. You berapa kali? Lepas tu, you jangan pakai itu sifu lah. Itu you yang lah. Dia punya kungfu sudah sampai sana saja. You luar sana panggil satu tim orang masuk sini. Kalau kita lagi pakai dia, lagi macam itu saja. Kita pusing sini saja. Bulan depan kita lagi join sini meeting. Lepas tu I mau cakapnya, yang tahu lagi war sini. Kita, you test ini macam. Lepas tu you ada nampak satu line ya. Sini sana. So ini satu kali. Lagi cat, ada nampak sana ada gelap sedikit. Sini. Saya ingat 2 kali saja lah. Mau 3 kali ke 4 kali. So 1 kali lah. Full house. Itu kan Santai. ya, oke. Baik ini. Oke, lagi ini join. Kalau senang nampak ini join. Sini, di sini. Dia tak ada angkat itu sandpaper kosong. Kasar harus. Dia tak ada. Memang cepat. Ke sini. Oke, kamu pergi meeting dulu ke apa ya? Seperti. Lepas itu pagi I answer saja. Di sini untuk yang itu sekiranya kita discuss dalam manajemen dulu. What's the effect for dia meeting? Oke. So what's the mission? Suppose to be number Barat is April or May. May is 12 May for this year. now something less than 5 days. Sounds possible. Cantik. I think have May. Supposed to be before February. Some of the February between August is supposed to be. Oke. Yang lain saya semua pun oke. Itu tak apalah. Kalau ada masalah belakang Pak Malila. Supposed to be off May. Yes. So, the project is ini. Papa fokus saja. Untuk betul itu nanti saya untuk Indonesia. Oke. Si TPP dan atau lagi kalau motor si badan papa progress dan itu titik. Oke. Dalam satu position, depend on the management apa sih so they give minimal shows.
，OK，Thank you very much，OK，Thank you。谢谢。原先呈上仲裁庭的影片是没有蒙面，后期再改版。今天的讨论，我天真到以为会有好结果，承包商会拆完瓷砖重做，会赔偿我的损失。原来承包商从未怕过，就算发展商代表在此。现在回想当初，原来那个傻瓜就是我自己，不是自己做错事，却要承担别人的错事。我此时此刻终于搞明白这套道理，世界从来都没有公平公道四字，只有弱肉强食的社会。下一期我们瞧瞧看，还有什么手段使出来，我们一起学习。免责声明：此视频仅此分享个人经验与经历，绝无他意。